Sering mendengkur atau mengorok saat tidur jangan dianggap sepele. Keluhan ini bisa dialami anak sampai orang dewasa. Tapi lebih sering dialami laki-laki. Apa ya penyebabnya dan gimana cara mengatasinya? Ini kata dokter. Mendengkur bukan hal normal, apalagi kalau muncul tiba-tiba dan berlangsung terus-terusan. Perlu waspada karena bisa jadi ini tanda penyakit tertentu. Mendengkur terjadi karena ada hambatan aliran udara di bagian belakang hidung dan mulut saat tidur. Kalau posisi leher salah pas tidur, saat otot-otot saluran nafas bagian atas mengendur atau relaksasi, lidah bisa jatuh ke belakang yang bikin obstruksi atau sumbatan. Akhirnya, sumbatan ini bikin penyempitan aliran udara, turbulensi, dan getaran jaringan di hidung dan tenggorokan. Terciptalah bunyi. Nah, yang bahaya kalau ada sumbatan total yang mengakibatkan henti nafas sesaat yang disebut sleep apnea. Kondisi ini nggak boleh disepelekan, karena bisa mengurangi asupan oksigen ke jantung dan otak dan bisa membahayakan jiwa. Kondisi lain yang berisiko bikin mendengkur adalah kelebihan berat badan atau obesitas, sering mengkonsumsi minuman beralkohol karena bisa mengendurkan otot saluran nafas, kebiasaan merokok karena bikin iritasi saluran pernafasan, radang amandel atau pembesaran tonsil, polip hidung, tumor di saluran pernafasan. Gimana cara mengurangi kebiasaan mendengkur? Yang paling gampang dengan mengubah posisi tidur. Tidur dengan posisi miring bisa mencegah lidah jatuh ke belakang dan menutup jalan keluar masuknya udara. Nah, kalau nanti dengar orang ngorok, jangan ragu untuk membangunkan dan menyarankan merubah posisi tidurnya biar ngoroknya nggak keterusan. Penting juga mengontrol berat badan biar nggak obesitas. Hindari konsumsi alkohol, berhenti merokok. Kalau memang ada penyakit yang mendasari kondisi mendengkur seperti radang amandel, polip hidung, atau tumor, obati dulu penyakitnya. Oh ya, ada juga nih alat buat mengurangi ngorok saat tidur. Namanya MAS, bukan mas-mas, tapi Mandibular Advancement Splints. Alatnya kayak gini. Dipakai di mulut pas tidur, fungsinya mencegah posisi lidah jatuh ke belakang. Cara yang lebih ekstrim untuk kasus mendengkur yang berat, bisa dilakukan tindakan operasi untuk merubah bentuk saluran hidung, rahang, atau mulut bagian dalam. Ini kata dokter tentang mendengkur. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Dukung terus channel Ini Kata Dokter dengan like, Share, dan subscribe. See you on the next video.